Chini manthai mayasa lahar kasuma thagya sikango kok ruwei tubo mani bolongni haba yakaruwei yakshilai yakaruwei phia tabuke kok ruwei kok naraglia bisi hore thangka te shoimalaya angai laharo ongkhorlakya the Private Returnees Movement Committee ni adong jugrok sikango saklaijak Rugina tini Augustani Chishini Salmari Krak Shal Sarini Dampre Tamani Jorawo Lahar Kasulakya Ziraburi Hate Kotor Champabari Chadupara Laharo Boronish Hanmung Unka PMAY House Power Tiller ARDD Scheme Maranai Kusai Tongza Gas Pai Maranai Overhead Jatra Jat Kaichukush Hamunatelaye Laharo Onkolakya Hapang Kogro Mabai Bande Jagai Mantai Manani Shazagai Phagya asuk sal kolok bolong yakari phagya sila yakari phagya baksaba bisi nuchi baksaba bisi chiba kai thangka asuk bisi habang rna hne kok remang rojaglia jolajagla ye paithago soimanliya lahar ongkhon nangkha obusa tongoi lahar tonglainai dam nuchi brene bagai jora khawrikha jebo khoroksa hapani borok phai rna hne sapaya sak jora lahar kasuma rosaya tam rok thungjaka tam rok khlaijaka asuk bisi kolo khainai di the Private Returnees Movement Committee ni adononi khoktoi sini the Private Returnees Movement Committee jung kha kaisa bolongni habano yakaroi jung tung kusango tonglainani bagai akai sini agi je jatini bagai jung samung tangmane o samung tangmano jung Tripura hasteni sarkar tei Bharat ha kotoni sarkaro bai jungno kabu jagoi naw sarkarni manthai sepsap dinai nawni sujug subida riano hunai jung bongni asas bai jung phailekha engka phailemani mondewo tabu jung kebo 20 বছর kebo 25 বছর kebo 19 বছর kebo 10 বছর kalai tongkha tabu jung oro tinio je phailema abo tam hungkai chini manthai je ageo sarkar chuno gosibo tui mane o manthai na mayani bagoi tino chung noi dofa dabino tuiyei o choba khlailayo o chobawo chung je phai manjak phainai ani taku buku sungjotono manjak phaika teibo phai tongkho tabu ha kojalni phainai rok tabu sokbayakho gobamano phai tonglaikho sungabo tinio o dabi manya sak porjonto sini ei hasteni sarkar Chief Secretary oya khaibu Tribal Welfare Minister je kono kaisa Honorable Minister je kono kaisa chumai phai kok salai phaina nangnai oya hangkai Principal Secretary phono phai chumai kok salai phaina nangnai chini noi dofa dabi noi dofa ni bisingo tongo prothom khano chung tongthai chini borok manushni manobni hisabe chung tongthai nango bolongni yakar phai chung nok manani nangnai aboni poriwo hangkai chini tai kaisa manthai tongo chung sepsak je kono khaichanan bagoi chini subidar punarbason abderobo chung manthai engkai chung kobangma dabi tuino chini noi dofa dabi chung sukangchino salaika government bai Tripura sarkar bai salaijak o salimoni bisingo tabu buchuno kono kam khlaiya engkai tai kaisa chini bokha dumani kha thangnai February 6 tarikh Thangnai February 6 tarikho chung West DM by minus kaisa onglai mani tongo jini o minus ungka noi dofa dabino tui chung agibo andolon khainani hinino chung mo haike soba khlainan bagoi chung kagos potro rilayo government o engkai rimani porewo chungno rengkha noni dabino chung hamjago chung gosina sinai noro soba khaina nangliya andolon khaina nangliya hinai chungno gosiwoi oro meeting atugoi West DM Pochin Tripura DM ni conference wigotani bising government ni kebo phaya chungbai kok salai phaya ba chungno jikono request khaya hangkai chung lahar kaso sinai ampe hachini ke thangnayo tai dol sarok lama kaso phaimani amaro bai kenaro ni kono link kri da bor bai kerung jak ya aboro bai to chung kono link kri boni organization kha TUIRPC ke boni alada organize chini alada tobo chung kuno walai sulai kori kaham krungna tole tonglayo chungbo bongni no সময় কিসা অফিসিয়াল হেল্প লাयो bangbo chini no সময় কিসা অফিসিয়াল ভাবে হেল্প লাयो mai kana chung tong layo topo
organize ke jar jar alada organize chung chini organize ni chini aini onusare chung khaika browni organize boni aini onusare brown khaika abon bagoi tini chung sarkar no kabomo chung kabomo ni chini nangpung mani hingkai bahai ke nangpung na tong chini tini ei je 9 দফা দাবি বা প্লাস chungno nokni ear didini kisu ongso je mane kisapuno putap khaika o putap khaimoni tuyei chungbai bufru chungbai salai brang chungno minus mark lainai ongkai salai thanio chung minister ni soimai apuno principal secretary ni soi nangnai chini o minus ni kagoso chung eto tarik ni simin rok no rang poisa risinai nrok ni santhai nrok ni manthai no chung risinai hinoi dead piece khayo kaisa chungno mane principal secretary othoso chief secretary Tripura government ni soimari nai minus khlayo abo chungno tini 24 ঘন্টা ni bisingo phaye gosi phaina nangnai gose phaya hingkai chung 24 ঘন্টা ni pore khai lahar kaso sinai direct no chung theke thuifono paisi tu aibo chaya chung aikeno chung thuile sinai nei tini oro phaile mane ongkha ini sinimung ani sinimungke Deprived Retirees Movement Committee ni General Secretary Omrit Riang ani yang yagra digeo asuknai Deprived Retirees Movement Committee ni President Durbal Sadon Jomatia yang ani yaksiwa asuknai Deprived Retirees Movement Committee ni ongoi bo convener kaisa bokai Sopon Kumar Jomatia sung tabu oro jotono teichini committee ni body ro butong payo tini sung hopungno sayanuya 24 ঘন্টা tonglainani bagoi chung kosto ke phaile ka teibu phai tongkho tabu chung khobor onglai tongo teibu phaile tongo chini motamuti no borok bu phayo khonab je lahar kasonani bagoi bo chung motamuti no kasoi manai ani asas jotono ang abo tuino hambai maya pharo ani takuk jobao phainai rono bo ang khako chango meeting thangkhako engkai chungno invite khaimani abo suino khaimo hai ung thangkhapla eka chungba invite ni onusare engkai ba chung phaika ba chungba kisa somoi nawi salai gera dita eke a somoi buria bongni somoi no se bang ung thangsi engkai chung bai ke ung sinai abon bagina tini chung choba ung thachini 24 ঘন্টা tabu tini 17 tarik chaitani simi chei laikha chung tabu 24 ঘন্টা achuk lainai chaya nuyawi no chung tonglai sinai o lahar ganawa 24 ঘন্টা ni bisingo government kuno ব্যবস্থা naya chini bagai kok salainani kuno chungno help khlaya hingkai tabu chung 24 ঘন্টা laikha hingkai loge no lahar kasolai sinai chung khona hingkai no obrut khlainai tei chung gari rohori 24 ঘন্টা ni bising kebo phaya 24 ঘন্টা ni bising government ni kebo phaya chungbai kok salai phaya ba chungno jikono request khaya hingkai chung lahar kaso sinai ampe hachini ke thangnayo tai dong sarok lama kaso phaimani amaro bai kenaro ni kono link kri da bor bai kri ja ja aboro bai to chung kuno link kri boni organization kha TUIRPC ke boni alada organize chini alada tobo chung kuno walai sulai kri kaham krungno tole tonglayo chungbo boni no সময় কিসা অফিসিয়াল হেল্প লাইও ব্রহ্ম চিনি ন সময় কিসা অফিসিয়াল ভাবে হেল্প লাইও মই কেন চুং টং লাইও তফ অর্গানাইজ কে jar আলাদা অর্গানাইজ চুং চিনি অর্গানাইজ নি চিনি আইনি অনুসারে চুং খাইকা ব্রাউনি অর্গানাইজ বনি আইনি অনুসারে ব্রং খাইকা আবন বাগৈ তিনি চুং সরকার ন কাবমো চুং কাবমো নি চিনি নাংপুং মানে হিংকাই ভাই কে নাংপুং না তং চিনি তিনি এই যে 9 দফা দাবি ba plus chungno nokni ear didini kisu ongso je mane kisapuno putap khaika o putap khaimoni tuyei chungbai bufru chungbai salai brang chungno minus mark lainai ongkai salai thanio chung minister ni soimai apuno principal secretary ni soi nangnai chini o minus ni kagoso chung eto tarik ni simin rok no rang poisa risinai nrok ni santhai nrok ni manthai no chung risinai hinoi dead piece khayo kaisa chungno mane principal secretary othoso chief secretary Tripura government ni soimari nai minus khlayo abo chungno tini 24 ঘন্টা ni bisingo phaye gosi phaina nangnai gose phaya hingkai chung 24 ঘন্টা ni pore khai lahar kaso sinai direct no chung theke thuifono paisi tu aibo chaya chung aikeno chung thuile sinai hinoi tini oro phaile mane ongkha
nor tini tamni bagai o jaga o obake norok wati wana nai tongmani jororok wati joror tamni bagai hake asungna naka omo ongkha जों kaisa dabini bagui जों tini 24 घन्टानि bagui tini अनुसना चंनानै फायो tin dabino mani aga जों khnani jimikla rasta obar फायनानै जों मानसिफोरा wati kongpan tongnai saltung kongpan tongnai जों o dabino जों maya sabujo to जों orana asogui tongnai जों thikle thifan thangtung जों asukara dikha जों tini nongni ongkhari फायो nongni dabiro khobo bahero tin dabirongka omhaina age जों abta somapon khlaiयै ongkhari phaimani o boro dabi gosiwoi jono dabiriya tiniya khana umasoya taini maso mam hnei jono usuk bosor jono haika bukiri tonman bagai takha जों soimalia boro puilan jimi gosia tongma khlai abo taisa जों bukha kajang ham goro gosiwoi jono asu hiwoi tin bukhana dukhu khlai tongman bagai जों amono जों forecast khaimalia ambagi जों oro atini achokna nangkha asungna aningka norok judi nongni obo gosi angka norok abon yagulo tam khlainai oro rasta baru je gosia paisun to tongnai जों oro lamao mane pipeline joroni bagai pipeline joran bai gari ul rasta na haka जों druksa lama kasu जों lairi gari lairi